Assalamu alaikum warahmatullah. Mare mu Soninko, Soninko n xa mukano, o ri o da xa kuɲi, o da xa bismillah, o da xa nuwari. O channel be ga ni Tunkara 2020, YouTube n kamma. A ga kiɲini sere wo sere ya, o da n kuɲi, an toxonda, an jammunŋa, o da muru xa maxa xa na subscribe, a ya ga ni honta xa firni gilli a ga na ɲi xa ga na subscribe, ho ho ga ro channel ke kamma, an ta xa kumpana. A do xadi xa na ɲille a siya na kata xa mare munŋa, a do xa kapalle munŋa i na katu dumun na hana baka o ga seho ben ronini ke daxa barkinte kamma. Lenki o ro yimme ŋa ni ke be ke ɲi na masala ŋunde dabari ke ɲa ga ni ke jangiro be ga tara ga ni COVID-19, gabe ga tu nanti coronavirus. Ke coronavirus a ga ɲa moxo be di lenki, est-ce que o jangiro bure di baka duna noxondi ba hebe ga ko coronavirus? Jangiro nde baka kay, scientist ndu docteur nu ŋa, i da jangiro 12 yiriga, nanti jangiro xoto xoto de mi baka xa coronavirus ga joppe na ɲaɲa moxo be noxo daga sanxini alhala be noxondi, a di kanundi moxo siri, o wa kun jangiro daga na nu yiriga xa dangani, ken bire o na ro coronavirus masala ŋunde noxondi. Lenki kota be o ga noxondi coronavirus a ga ro duna jamanu be noxondi, wa kata 112, a ga ro ke ɲa noxondi. Afriki jamanu ŋa de, ke ga ni Afriki tundu ŋa, a hekini jamanu 18, a ro ke ɲa noxondi. Xa i da ko nanti jamanu po gabe, hibe ga ni ke coronavirus a ga rono ɲa moxo be noxondi, ke ni ke ayi, a na jamanu yogo na noxondi, yogo na giri ken jamane di, a na ri xa kun jamane ke noxondi, ke ɲa na li sababu ŋa, a ga rono xa kun jamane noxondi. Bawo coronavirus a haga ɲa jangiro ay ke be ga da hadama lasama, ke ni ke ayi, bawo i ga na a taxon xadi ki ga an patanto yen cekkini ti masi ke be, i raba ken payina ŋa, a na ɲi inte jangiro ke walla an paten noxondi. Hibi ke ɲi nda soronta lasama, hibe ga ni ke coronavirus ya. Bawo ni ke coronavirus, a haga ɲa jangiro ay lenki, hadama ŋa gabe di holla xente na bugu jaman xoro ŋa, nanti i maxa hataji keta avion na ngiri jamane tana na li i jamane noxondi, i ma hataji i renmu ŋa, i ga giri nan xenne nda barni, na bugu i jamane, kata jamane tana, na bugu i jamane ke me noxondi, na ngiri debe kata debe, wala na ngiri dingira kata dingira, na ɲi me ɲi dingira nu ŋa, i da kencu kaba i jamanu noxondi, nanti hoho nan tenku i batten noxondi, yaxenen tu jangiro ke, a do jangiro ke na ngiri semben kitana i jamanu noxondi. O na joppa xa dangani, jangiro ku 12 be scientist no docteur ŋa gema noxondi nanti, jangiro buru ɲa ni, i xa ga min nan bangi duna noxondi ga da yonki gabe toxonda noxondi. Awa ken noxondi, i na ta dangani Marburg virus. Marburg virus, ke de mi baka sini ŋa ni 1957. I da ko nanti ke Marburg virus, a yille baka xadi sini ŋa ni 1998 kata 2000 sini ŋa. Jangiro ke, i da ko nanti a digindi jamaniya Uganda nu, a digindi ku jamanu ayi moxo siri. Kamin noxondi, a ga siran paxe be daga 20 patient nu karagi, a da ken su kariya. Jangiro tana wa noxondi, i watini ken ŋa ni Ebola, ke ma sere xa kumpa. Sini ŋa ni 2014, a digindi Afrique kin xenna moxo siri. Xa ma joppe sini ŋa ni 2014, a joppe sini ŋa ni 1976, na ngirti dingira be ga ni Democratic Republic of Congo. A da ho gabe xa kari, i da ko nanti gella ga na ɲi kamin noxondi, a ga da siran paxe be daga 50 patient, a da kencu kariya. Jangiro tana yille bangeni xadi ke ŋa ni rabies. Ke jangiro xademi nan bange nan xaso sini ŋa ni 1920 sini ŋa. I da ko nanti ke jangiro xa a da hadaman tampindi, a da hadaman lasama. A do jangiro be o ga noxondi xadi i ga tini HIV. Ke jangiro har ki xumbane sahare xa ma tuyi ke jangiro yi. A kitini ɲamoxol be noxondi ke ɲa ga ni saqalle maxun karaŋa, kayni sere ga na lanse tugutu walla labo walla baramandi hota, a ga ra du jogi tay, an xa ga ra wutu na yille du jogi ti kenŋa, i da ko nanti jangiro ke kiti sababu ɲa ni ken xayi. Awa kitini xadi yaxare wari jaxante ŋa na ɲi, yaxare wari jaxante ŋa na ɲi, a ga na jidi, a gabe lemme ke ba ga jidin tayi, jangiro ke wa ken xa kitana. Ke jangiro kundu, geli sini ŋa ɲi 1980, a ga tuyi duna dunkonu dangani nanti ke xani jangiro ɲayi, a ga hadaman tampinini. I da ko nanti 30 million hilli hadamaren HIV jangiro ŋa, a da ken ɲa kari. Jangiro tana wano ŋa ni xadi wati ken ŋa ni smallpox. Ke jangiro, ke xa bange sini ŋa ɲi 1980 ŋa. WHO i da me ɲi, tagi jangiro kundu a ga da tampiye be do lasaŋe be ke ɲa docteur nu ŋa ro scientist nu ŋa, i ga yaxa murende barni a sahare ŋa. I da ko nanti kamen noxondi a ga da siran paxe be raga, 90 patient ŋa kencu xa kara nan bo ke smallpox noxondi. I da ko nanti jangiro tana xade bangeni xadi, ke ɲa ga ni hantavirus. Ke hantavirus, a xa de bangene sine ŋa ɲi 1993 dingira be ga United States. A bogi xa maxanu ŋa, na ɲile sanxini kata duna jamanu ŋa. A na tenku 7 di, a na leri bakka 7 noxon ni xadi. Xa i da ko nanti nan xaso, a dangi bakka dingira be ga ni Korea jamane ŋa. Sine ŋa ɲi 1950 ŋa, hibatene kata ma 3000 hadamarenme, a da ken kari. Sine ŋa ɲi 2010 xadi, a yille bangene xadi, a ken ŋa a telle a ta a garini, a ga telle a garini. Jangiro tana wano wona xa, i na ti ken na ŋa ni influenza. Ke jangiro kundu, a xa da yonki gabe toxonda noxoni, hibatene kata ma 500000 hadamarenme, duna tonxon ku naxati ŋa, a da ken cu kariya. Ke jangiro kundu, a jeppe sine ŋa ɲi 2018. I da ko nanti gella ga na ɲi duna saran jaate ŋa, jangiro ke ra saran paxe be daga kamen noxondi, a ra 40 pasantin cu kariya, ke ɲa ga ni hibate kata ma 50 million hadamarenme, jangiro ke ma ken su toxo yonki noxondi, a ra kusu birigandiya. Jangiro tana wano ŋa ni wati ke na ŋa ni dengue. Ke jangiro kundu, ke xa bugu sine ŋa ɲi 2050 ŋa dingira be ga ni Philippines a do Thailand. A bo kuntundu noxo ɲa di. I da ko nanti ke xa da scientist nu do docteur nu ŋa a di lasama moxo siri, bawoni kamen noxondi 50 pasantin ŋa, a da ken su xa kariya. WHO, kibi benu siginte ŋa yonkin cahan polla xe ŋa duna kaho xore ki ginge ɲa ni ke yi. I da ko nanti i da duroxote xore do fere xore dabari, ku jangiro benu o ga di i riga kundu, i da naburi xore ɲa fere kun noxoni nan kati jaxe muruniya. Ken bire maremu, o na ti xa da ŋa ni jangiro tana wano ŋa ni ti ken ŋa ni rotavirus. Ke rotavirus, ke xa ni jangiro yi a digindi lemunu ɲa yi moxo siri. Bawo i da ko nanti lemunu benu wuju ŋa ni sino 5 yanxana. A diginte na kuwaye siri. Hibe ga ni 450000 lemine, i ti kun xa yonkin toxo ke jangiro noxondiya. Jangiro tana wano wati ken ŋa ni SARS-CoV. Ke jangiro kundu, ke xa ɲi a bange duna noxondi, sine ŋa ɲi 2002. Hibe ga tele kata 8000 hadamarenme, a da ke ɲa kari sino 2 haqqe noxondi. Jangiro tana wano xadi, a ti ke da ŋa SARS-CoV-2, ke bayini SARS-CoV, ke ni a hillandi ɲa yi a ga bange. I da ko nanti sine ŋa ɲi 2019, ke hunti dingira be ga ni China, ke jangiro be o ga noxondi kundi watini coronavirus, a bogu China debe kebe ke jangiro ga bogono yati Wuhan, a bo ken debe bana noxondi. Ken jangiro, ken pallani xadi jangiro tana ga bo i ga ti ken ŋa ni MERS. Ke jangiro xa, a xa bogu sine ŋa ɲi 2012. Ke da hadama lasama moxo siri, moga yere du ɲi ke jangiro xa be noxondi, i ga ti ŋa ni coronavirus. Duna donkonu ŋa, duna kawo xore ŋa, ay ga ni United Nations, i ga da me ɲi, gingi be siginte ŋa, yonkin cahan polla xe ŋa, i ga da toxo kinayi, toxo be a na ɲi anta ɲana, jangiro ke ga bogu tundi be na kun toxon kinayi. Xo Amérique politicien nu ŋa, i ga China maxa roxono, i ga China du ɲaxande ŋa, a do na giya bogiya, i ga tini da ŋa ni China virus, minati Wuhan virus, duna kanon ko ŋa, i ma duni ke toxo nan jokki dagana, i da toxo kinen ti ken ŋa ni COVID-19, bawoni a joppe sine ŋa ɲi 2019 lagaru ɲa yi, o ga ro sine 2020 noxondi, i ti bawa ga joppe sine kebe noxondi, i na ken toxo ken cina saxa taba na ɲa sine 2019, a joppe ke lagaru ke novembre do décembre banŋe ŋa. Ken bire da toxo danti COVID-19, a na ɲi a ma tundu do jamane do soro duran xere kata jangiro ke yi. I da ko nanti hibe ga da jangiro ke tallan digindi lenki kota ŋa, ken pay ke ni ke yi, bawo hadaman parati jangiro ke noxondi, i ma simma nanti a do sembe warni kundu ma a ga da duna dun konu lasama lenki kota ŋa. Xa docteur digamu de, sado ken bise ga digamunu WHO i manke ŋa, ke ɲan digamu, WHO kananko ŋa, ayni yonkin sahan polla xen kananko ŋa, ku ɲan digamu nanti, hibe ga ni coronavirus, hibe ga ni coronavirus, United Nations ginge be marante ŋa yonkin cahan polla xe ŋa, i ga tini WHO. I da ke bangani nanti coronavirus ga ri ni ɲa moxo be noxondi, a do sembe be ga ri ni, a do hadama ŋa ma du taxunde dabara kane. I ti ga kanna i moxo be nta kanna hari terroriste nu batte ŋa kundu ŋa. Ke da koy nanti jangiro ke a do sembe ŋa ri ni hadama n xansini nan kanaya. I na ŋira ɲana tolintaxu ŋa nanti jangiro ke na kundu wala China jangiro a bo kundu a ro kundu. Kebe ga n xoto ken xayi, professeur ndiga mo toxo ŋa ni Gabriel Leon. A ke ɲi professeur ay kebe Tuwaxu ŋa dangani ku jangirono di menu gana furumpunti. A ga yaxa muren dabarini i xibaren ŋa. Bawoni a ɲa sere ay kebe gana naxani siten dabari sas. O da ke jangere ko nanti a demi furumpuntini sini 2000 haqqatin ŋa. A kene ke ko nanti coronavirus hadama nan siri nan kanaya. Mansa kundan do sembe gumun ŋa i nan siri i na fere xoren dabari ke jangero xibaren ŋa. Bawo i ke ga da korosinde be dabara noxondi. I da famu kay nanti kamen noxondi. Duna hadamarenmen paqqe ŋa na ɲi kamen ɲa yi. Ke be a te kata ma 60 pasenti ken kame noxondi a ta suna jangero ke kitana. Ken di ke ay 40 pasenti man ko tankesini jangero ke xa 60 pasenti a ta suna jangero ke kitana. A ga da korosinde be dabara noxondi. A ti jangero ke ga tele ɲa moxo be noxondi gella ga na ɲi gemunde ga ma dabaray. Sahari ga ma kitay hani su. A ta watele kata 40 million karagi hadamarenme a ta na ke ɲa karni. Ken di o nan siri kanna jangiro ke ya. Kunu xa maranten ŋa économie n karan ŋa, i ga da jagande be dabara noxondi. I ti kasara be ga joppe na ɲa kundu. Sakate ga joppe China be, a ga da julaxu laga na tarde la noxondi. Na économie sembe laga na a maxa yanqa. Nan daga kata Irani nuya. Kube nu an ga ra wari nanti i jamane na tampe ɲa noxondi ke haqqatiya. Sansonu mpo gabe wa jurumini i xanun kamma. Ken ŋa ngiro daga taxuti Italie banŋen ŋa. Hibe ga xo migrant nu ku xa here ganu be wa gili jamane noxondi. A do economic crisis be o ga danga noxondi. A ga ra ɲi a ga ra Italie xa tampindi. I ti ken da koy nanti a wa duna économie lagana a wa a maxanana moxo siri. Hadama nan siri jotina kaniya. Bawo a ga a dulle ɲimme a wa ken sabunu, hadama ŋa ken di kanne ɲa yi o gan siri. O na o moxo tu ke jangiro be ga ta daga ni coronavirus lenki hadama mpo ga be ga tolintaxu ti jangiro ke yi. I da koy nanti hibe ga ni coronavirus. A joppe dingira be ga ni Wuhan debi xore ɲa. Wuhan, a ga giri Wuhan debi xoren ŋa, a sanqi do China yimme. Nan lo ma Bangkok ni capitale ŋa, nan bugu, nan lo jamanu tananu ya. Lenki ho ga xaru nanti, i xa seren ŋa, i da wari seren ŋa, i da wari seren ŋa, i da wari seren ŋa. I ga tini kesinu hilli, kesinu karigi wo maxa, 100 kesi wo maxa, 1000 kesi wo maxa. I bangete nanti, Irani taxe ga nta di. Lenki, i be ga ni China taxe ga nta di, Iran do Italie, a do South Korea, ya kitene kamu noxondi, jangiro ke ra semben kiti maxa. I da wari dingira be ga ni Spain xa, i xa xallen ŋa sembene. Bawo ken ni ke ya, hadama mpo gabe, i ma ɲi i ga saxu jangiro ke xibaren ŋa. I ma ɲi i ga ra du taxunden dabari jangiro ke, na jangiro ke kane taxu. Hibe ga ni face mask, i ga kebe wutu na a bihi i nuxunun ŋa, i te wari nanti konte le ken noxondi. Masa kunanu ŋa da kebe wari, i ga da wari nanti nan siri i na ken ɲa dabari a na ɲa kana kute ŋa do jangiro ke ya. Ken ni ke yi me ɲira xoro ŋa noxo su i ni su tenkundi hinan nani. Xarankonpo mpo gabe i ni texe, ma xarankonpo nan texe. Teren killu ŋa noxo su i ni texe. Dagana linsage ke haju ga nta maxa dingira ŋa an nan taxan batten noxondi. Hadaman xa na du soxlandi i na kitiyan xey ngabondi ti sabune ŋa, walla a do kebe yonkin cahandun konu ŋa ra daga nanti hadama nan siri na kitun sonondi ke ŋa. Bawo korosindanu da ke wari nanti jangiro ke na mbonte nan daga sere tana, a kite ti ɲamoxon dantantowa. Awa ken noxondi, tirigiso, texuye, a do na kittun kini me yi. Do an do jangiranten ŋa tintume moxo yogo, i ti awan kitana ken xayi. Xa docteur xayi le hikurumba tana bangani xadi, ken ɲa ɲi le joten tala no hadama ncondomen noxondi. Ken ni kandi xa, ken ni ke yi nanti, hari o ga face mask kebe rono duyi. A ga o nuxunun do o raqulun kisindi baka jangiro ke yi. I ti hari yaxe ɲimme jangiro ke wa rono tay. Yaxe ɲimme virus ke wa rono ti ken xay na lo haten noxondi. Ke an da kannin liti, hadaman sondomun noxondi. Lenki supermarket xoron ŋa, a su texendi. Tundunu yogonu i gandu lo konte noxondi. Bawo Alla nta bakana naga i gandi muru, harangana bugona naga i gandi muru, a bitikinu texendi anta i gandi kitana. I ti keni jote ɲeyi. Sakate ke, kubenu bire ŋa gili jamanu tananu wa yi, a ga teli i sagata. I ti hadama nan siri jotini ke ya. Jangiro ke, a su na moxo tuye ndabari. Ho nan taxi batten noxondi, muradu ga nta maxa deben noxondi. WHO, I da garawo yogonu benu ga sanqi, i da koyi nanti sahaba nta kun noxondi, kun ma giri kun ŋa, i ma giri UNICEF. Soro kite ku benu xa ga ri ti durantowaxunu ŋa. O da ko o di hanan noxondi, nanti hi be ga ni jabalaji ŋa, xarle ŋa, kendo yage, i da ko nanti kusu ni ho ɲa ke be an ga to nanti wa jangironu njarana. Xa yaxe su ma muri ku hina, ma tuwaxu ma kiɲe ku hina, nan hi were koyi nanti kuna coronavirus, a nan kisine ya, ma ga na laga a nan jarana. O ga kiye be noxondi lenki, o da ko nanti 112, coronavirus a hagaro ke ɲa noxondi. Yogonu xalle ŋa, a ga sera njate be a na loxa, soro 5, soro 6, soro ɲeri, tankonti, kamankonti, yogonu xalle bakke ni wujununkonti ɲe sasa. I da ko nanti Amerika ɲe noxondi lenki, state ntaxano ŋa ni keta a ga maro dingira be. I tankare ke state ni ku hilli su, ma tankare ke state ke su, i ta ro a su noxondi ya. A ɲa sabu a yimme, jamanu yogonu benu ga nta minni i ji ɲimme ya, pompe nji be ga ri ni katta ŋa nka noxondi, i ga nta xa minna, i ga tili ji xo be ɲa dabari, i ti ji ɲimme ro konto na ji ɲimme keta na mini. Ke ni balawon po xore yogan cire wonan kanay. I go hon konto jinu buga konto soronŋa, a ga hadaman coxa ke ni batte noxo na sago bakka daga noxoy. I da ko nanti China be jangiro ke ga joppe no ŋa ni. Lenki a semben taxandi no. Xa duna karantara no wa ke sukurumbu ŋa la dagana. Hi be ga na hi ke tallan xotondi, i na ngeme bawon har ke xomani. Jangiro ke sahare ma kitay. WHO, i le bangay ne barna kuri morantenga yonkin cahan po laxenga. Na ke ko nanti, a koni social media noxondi, ke ni Facebook, WhatsApp, Twitter, a do a ho gabe gabe, nanti towoye ŋa dingiranu benu ya, a do mulli burdangi tenga dingiranu benu yi, a do mulli burdangi tenga dingiranu benu yi, jangiro kenda keɲeno ŋa ni, a ra nta hoho ɲaana kun dingiranu yi. I ti sahaba nta ke digame noxondi. Jangiro kene ba keɲini dingiran su kahumantenga. Mulle burdangi nte wono ba, towoye burdangi nte wono ŋa ni ba, i ti jangiro kenda kiɲe xayi. Ay jangiro ke warno a su kahumanten noxondi. I la kono xadi nanti, hatan binne, ti jangiro ke a na laganta ho ɲaana ŋa. Bawo i da wari, hatan binnu ŋa jangiro ke ri raga China, a maxa ho toriya, a ri wara. I tara tankonti ɲare, i bate katama tandume wujini hadamarenme. A ra kusu wara, a na ɲi ma sahare mini. I ta hete hatan binne mbana, wa hatan binne torana, xo a ga tanan torana moxon be. I ti ku digamu di menu, hadama na kullungu, i maxa du sembendi ti kuya. I na du tangana kan moxo bane, i na kitti yanqiyen gabondi, i na maxa bisi dingira be jaman po gabe ŋanu ŋa ni, i na kitti kinnen taxandi, me ɲiranga noxo su, i na lato baka kenŋa. A do i ga sikka sere su noxondi, i na docteur ɲaxiri katay. Jangiro ke ni jangiro a kebe, a ra duna dunkonun kanuni moxo siri, docteur no scientist nu ŋa, i do degana sagi ŋa me nanti i ma sahare kitay. Xa hotana wa kurukuru no wure danga, hibe an ga ra tu nanti a tonŋu ma bange hina. I da butine ɲa bogu dinkan noxondi, nanti ke jangiro be ga bogu lenki, i ga tenangani coronavirus, gabe tenangani COVID-19, nan sare dingira be ga ni Wuhan, debi xore be ga ni China, i ti hadaman kitti batte ɲeni. Ke digame, ke hay ke ni wurnu lenki. Xa Alla dungen noxondi, mogari ke bangandi hadangani. Hadaman kitti batte ɲeni ba. Mani xan sigi ga ti hadaman kitti batte ɲeni. Est-ce que jangiro de mi bakka ba? A na ɲi hadaman kitti batte gana gara duna dunkonu man tora. Ke maxan piri. O warni ke xa vidéo ɲaxandi xadangani. Ke be gani o YouTube channel be gani Tunkara 2020. O ra xa nuwari. Xa na toxo subscribe nu. A na ɲi ke be garni kundu an ta xa hirni. Est-ce que coronavirus hadaman kitti batte ni ba? I ga tini biological warfare angelen xannen noxondi. Ke warni xara an ta wuccini.